Jumalieva Biybihawa Genjemurat qızı. Taxtakópir rayonı Dáwqara APJ aymaǵında jasayman. 2023-jılı Jaslar dápterine kiritilip, 33 millionlıq jeńilletilgen kredit esabınan IT jónelisi boyınsha kompyuterlerin aldım. Endi házirde IT jónelisi boyınsha Dáwqara APJ aymaǵınan kurs ashıp qoyıppan. Jaslar dápteri meniń isbilermenligimdi baslawıma túrtki boldı. Dáwqara APJ aymaǵındaǵı jaslar aldın kompyuter kursın oqıwı ushın Taxtakópir orayına barıp oqıwǵa qıynalatuǵın edi. Házirde Dáwqara APJ aymaǵınan kompyuter kurstı ashqanımız sebepli jaslar, sonıń ishinde mekteptiń oqıwshıları qatnasıwǵa qıynalmaydı. IT oqıwın baslaǵan waqtımızda kóplegen qıyınshılıqlar boldı. Baslanǵan waqtında 18 oqıwshı menen baslanǵan bolsaq, házirge kelip oqıwshılarımız sanı 50den aspaqta. Bizlerdiń oqıw orayında oqıǵan oqıwshılar házirde jumıs penen bántlenip, ózleriniń jumısların alıp barıp atırıptı. Jaslar dápteri, imkaniyatlar dápteri.